Tere õhtust, armsad inimesed. Loodan, et olete terved. Loodan, et teie lähedased on terved. Ja ega mul väga pikalt siin praegu rääkida ei olegi. Nimelt see live, see video siin, see jutt siin, mida ma räägin, on tegelikult eelsoojendus ühele laivile, mida ma planeerin. Sellest ma praegu rääkima ei hakka. Küll aga ma ütlen teile ära, mis see küsimus on, mida minult küsitud on. Ja ma ütlen ausalt, et see on väga, väga, väga imelik küsimus, eriti just sellepärast, kuidas seda minult küsitud on. Ja see küsimus on siis selline, kas praegusel ajal on mõistlik hakata tervislikult toituma. Ja sinna tuleb veel jätku ka natukene, et kas keha ikka võtab kõik need toitained omaks. Kas te saate aru, kui imelik see küsimus tegelikult on? Võibolla sul endal on ka see mõttes olnud see küsimus. Ja ma ütlen, et see on loll küsimus küll, aga see on nagu just kui nagu arukas küsimus on. Ja mulle meeldib, et inimesed küsivad küsimusi. Alati ma olen väga, väga õnnelik selle üle. Sellepärast, et kui me õpime, kui me areneme, kui me õpime, siis me arenemegi on. Me peame uurima selleks, me peame olema kriitilised, me ei tohiks kõiki asju teha. Aga võt see küsimus, kuidas see küsitud on, et kas praegusel ajal on mõistlik hakata tervislikult toituma ja kas keha võtab ikka need toitained kõik omaks, just nimelt praegu. Võt see teeb asja tegelikult päris imelikuks, vähemalt minu arust, ma ei tea. Nii et ühesõnaga, kui kellegil on see mõte peas, et kas praegu peaks tervislikult toituma, siis ma annan sulle sellise vastuse. Praegu on kõige õigem aeg üldse seda teha. Ei ole tähtis mingi suvevorm, ei ole tähtis mingid ümbermõõdud või kleidi või pükste või siis kellegil mingi võistluse vormi ajamise jaoks, see ei ole üldse praegu see aeg. Praegu on tervisliku toitumise aeg selle pärast ja ainult ühel põhjusel, et su immuunsüsteem oleks võimalikult heas seisus, kui sa juhuslikult peaksid nakatuma. See on see põhjus ja see on see ainuke põhjus, miks praegu tervislik toitumine tähtis. Ei pea olema sale, ei pea olema ilus, ei pea olema sixpack, ei pea mitte midagi olema. Mitte midagi ei pea olema peale selle, et su immuunsüsteem on olemas. See, kui siin küsimus on, kas praegu on mõistlik hakata tervislikult toituma ja kas keha ikka omastab need toitained kõik ilusti, siis vastus on jah. Ja nagu ma just praegu pikalt seletasin, siis just selle pärast, et praegu on see kõige olulisem, sest immuunsüsteem on ainukene asi sisuliselt, mis seisab sinu heaolu, sinu tervise ja selle viiruse vahel. See on ainuke asi, mis kaitseb. Nii et ma soovin kõigil ilusat õhtu jätku ja näeme juba siis selles järgmises laivis, mida ma siin kavandan. Tšau!